Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu ar kessú mouzu loi aiccí. Zaga ba zagattún dhoilla bodhoilla hóbor ókkol aiyér. Ar fúni saiyí. Toi yíanolla bóli aijjar tarík óilde 24 tarík, 2 mac, 2025. Honó bái ende guccá bezar noóiba, goto haliyar video ziyán niki uiththé, yíanor mazé tarík hoó no za de yían. Añí beggúnottú maf sai. Beci cúkuriya bái ende, ar video yían saiyóre, bout bái ende bout dhoilla bodhoilla cúkuriya goijjé, hotábattára hoiyé. Yíanor mazé saiyóre beci kúci laiggé. Alhamdulillah, aijjar yíano endilla kúci lage de, endilla video bikká óibo. Añára fottek bái ende video re saiyum. Cúru óite akéri foijjonto sailé toi óre añára kessú hók ar de na hók ore buzí faijjum. Tóile zai, añára zedún bái ende zendilla dhoilla bodhoilla báfir, Min Aung Hlaing ore warrant of goijjé, yar baade zaiyóre kiyé 25 zon hór, kiyé 21 zon hór, 25 zon ore ziba niki warrant of goijjé. Tóile iín loiyóre, iín uddúa no fura añárar murubbi ókkole endilla joint mojlis goríyore, meeting goríyore, añáráre fúnaiyé, añára fúinni. Yián to foila cúrut añí añárar murubbi Kimi Anuar zibá asé, íbaye hoiyé wa. Íbaye hoiyé de onorá beggúne fúinno, fúni félaiyó. Tóile éçe bútottún añárattún ekkána goríyore buzái dibar hók ziyán asé, yían buzái di dibo. Añárar murubbi íbaye hoiyé de fúinno, ze 25 zon no, aró bout beci táki giyói. Ei Mogor partir bútore bout zon táki giyói, ar military partir bútottún no bout beci táki giyói. Aung San Suu Kyi r bútottún no bout zon táki giyói. Tóile añára onorattún, fottí zon zonottú, Rohingya koumottún goli táki giyói de, iín uddúa uçé fán goríyore añárattú fottí zon zonottún, zeén niki añárar murubbi ókkole dahái der, murubbi ókkole cíkai der, endilla gorí añárattú lekí fare de ítattú leká foribó, ar mukór zubane dahái di fare de íbattún dahái diya foribó. Ze honó zagar mazé añára onorattún fottí zonottú gorá foribó. Añáráre genocide hondilla gorí goijjé de, ar no goré de, endilla goríyore cúndor gorí añárattún giya ókkol, fus ókkol lekíyore, Feisot ók, Twitter ot ók, ze honó zagat añárattú tulíyore dóra foribó Rohingya koum. Yían ek lombor part. Dui lombor part or mazé añára iín beggún gorí baade yó añárattún ek lombor or mazé asól ham ziyán niki gorá foribó, yíanoré añárar murubbi ókkole Allar rahámot e hát gana fottí ekzone buzíyore aái fare. E hát gana golti solti óileyó, iín giyói de zindigir mazé ziín niki golti solti ói giyói, maf gorí di fare de manúic iínoré gín maf gorí añára onorattún fura koumottú diya foribó. Ze tarár hotá niki rosibó, ze tará niki tíaile, ze tará niki muúntu aile, murubbi, iínor duara añára Rohingya koum, freedom fighter ókkol ar Rohingya koum ókkol mumikká zai faribó, zaite kuac óibo. Iínoré añárattú saiyóre maf gorí diya foribó. Utaráre maf gorí no di faribá, ze tará niki no buzé, obuzá, matár dhemak táki foñsi giyé goi, suk táki aná ói giyói, han táki nafang ói giyói. Ítararé onorá maf no goillé faribá. Ze tará niki buzé, ítararé añára onoráttun olfo kessú somor bútore añárar murubbi ókkolóre Rohingya koumolla ham goríbolla cúzuk diya foribó. Yá. Aññí dekídde, incáallahu taala, ziín niki murubbi ókkol asé, murubbi ókkole iíne ham gorí aibó ehón. Bicí din óite ítara hom buzí faijjé, ehón olfo thaimor mazé añárar Rohingya koumor kessú murubbi ókkole buzíyore aiccé. Añára fottí ekzonolla dua goijjúm. Rohingya koumoré Allattú zodi hédayet tákile hédayet douk, ar hédayet no tákile taráre mukor zubanoré bondó gorí sai tákibolla endilla cúzuk douk. Aññí añárar ziín niki Arkanor bútore baáre zedún báiyainde nizor hókolla, nizor hók siné, maa baforé maa baf siné, faijjaré faijja siné, murubbiré murubbi siné. Aññí beggúnoré añár torfóttun yián ekkán hotá hoitó mone hoór, añára nizoré nize zehón bodoli faijjúm, añárattú beggún muúntu aiyóre bácibou. Añára hoóikka zaiyum de, hoóikka gilé añára cúzuk faiyum, hoóikka gilé ham gorí faijjúm, horas sábai gilé añára keñça fúçiyum. Yián beggún ankoribor mazé añárar muúntu aái zaibói. Toi yiánolla bóli aññí añárar Rohingya koumoré, añárar nojuwan ókkolóre, ziín niki cóitanor dúhar mazé fori bóri óiyo, añár báiyain ókkol, añára fottí zonottún nizor dec hódiyanor kúci, nizor dec hódiyanor ekkán aramiyot añára fottí ekzonottú lage. Añára honíkkottún, añára ze decót giyí, Iuróp giyí, Saudi Arob giyí, añára Saudi Arob giyí, tóile ikká ikká giyí de, íinor mazé añára, íine zodi añára zodi honókkan endilla mazé táki goi de zodi óile, yían ma aramiyot buzíte zodi óile, añára kúci así, kúcir mazé así de yían zodi buzíle, añárar bicí golti óibo. Tó báiyain, añára yían no buzíyum, añára yían buzíyum, zeén niki añára miskin, añára aramiyot nái, añárar cúk nái, duk baade. E duk yíanoré haçiyóre añára hoóñtte nizor decór aramiyot, nizor aijja faijjar aramiyot, añára hoóñtte fúañti boóiyoré gorí faijjúm, yíanoré añárattú kucíc gorí nizor hátor mazé luwa foribó. Añára, aññí tuáñraré hoóiyoré aññí kessú gorí no faijjúm. Tuáñraré zodi aññí zodi gail dite zodi óile aññí nizoré nize ehsas goijjí de báiyain, aññí zodi onoráre zodi gail diyóre buzái de zodi óile, onoráttu zitororé aró bicí goittó mone hoibó yá. Aró bicí koumoré zulum goittó mone hoibó. Aññí ehón óite aññí nizoré nize buzí faijjí de, añár gán aññí onorár muúntu hoóidde, aññí zodi, tuáñra zodi añáre zodi ijjotor bahá ódde no rakó de zodi óile, aññí zodi onoráre zodi cánti gorí zodi buzái de zodi óile, onorá honódin añáre gail no diba, ekbar duibar gom no lagibó, ar dui tin baror mazé, dui tin bar sair baror mazé onoráttu ehsas óibo de, ó manúic ibáre eto dhoilla tong gorí ba diyó. Manúic ibáre añára giya gorí no fari, añára yó íbar nam óibolla kucíc gorí. Aññí nizoré nize báiyain bodoli faijjí, ehsas gorí faijjí. Onorá yó zedún niki añár viewer ókkol asó, ar zedún niki añár Ruáingga báiyain bóinain asó, beggúnottún ódode añár nan goríyoré, éngorí ehsas óiyoré, bodoliyoré aá foribó, tóiyoré añára hamor gujja lot fai. Zodi añáráttu zodi hamor gujja zodi tuaiyóre loito mone hoilé, gali gulac loiyóre, dhoilla bodhoilla dóñk diyóre, añára hono halotor mazé hamor gujja lot no faiyum. Tóile añáráttu hamor gujja lot faile, lot faite ek lomboror mazé bodoli fela foribó, dui lomboror mazé hone ham gorédde yíanoré saá foribó, ar har fúañti gile ham goríyoré kuaic faiyum de, ar honnót gile hamor gujja lot faiyum de. Aññí acá gorí de Arkanor bútore zodi añára zodi Bangladecót boi no táki, Saudi Arobot boi no táki, Malaysia boi no táki, Amerikanot boi no tákiyóre, añára zodi ze zentú fari entú Arkanor bútore zodi ham gorídde zodi óile añára hamor buijja lot fai. Añárattú zar loiyóre hotá hoó forer, hotá íbar loiyóre zodi hoi faille, ítarar loi hoi faille, ítarar uggúa sáti loi hoi faille, añára hámaka hamor buijjare lot faiyum de yián añí acá gorí. Ar zedún báiyain dhoilla bodhoilla torika loiyóre kúci acít asó, honó hálotot maiyé kúci noó báiyain. Ín honó hálotot kúci noó. Tuñí zodi bidecór mazé tuáñre Allaye cúzuk diyé, tuñí e cúzukor mazé cúnar tálor mazé dud bát kor. Mane tuáñr sairó dhákottú tuáñr sasori goríyóre 10 zon, 20 zon maincé bát kár. Tuñí uggúa bos óiyo, tuñí uggúa zomidar óiyo, tarfore tuáñr bútore tuáñr asól nagí háitte de nizor otónor endilla e cúk yián tuáñttú nái. Ar dec bidecór mazé tuáñttú miliyon miliyon thiañ óigiyoi, mogor tuáñttú dilor mazé ekkán dhor táigiyoi. Honó morotfua hoi no faribó báiyain, añár dilor mazé dhor nái, añí dhor sára gorí solidde, honíkiye hoi no faribó. Endilla honíkiye hoi no faribó. Kiyá? Añára aiccí de gorba, añára aiccí de gorba. Añára tarár decót aiccí, tarár hotá mana foribó, tarár hotá fúna foribó, tarár kanun loiyóre añáráttu sola foribó. Tóile añárár decór mazé óile kiyá, añárár nizor oton óile kiyá, añárár nizor otonor mazé óile añárár mon icca mozin goríyóre, añárár kanun loiyóre añára soli faijjum. Ehón añí fottí ek báiyaindóre dec bidecót, Arkanor bútore baáre zedún niki así, ze honó decót añára ze ziyót así, yíanor adob kaida loiyóre añára fottí ekzone soli. Acá gorí de fottí zone nizoré nize bodoliyóre, añí nize bodoli faijjí, onorá yó añár nan goríyóre bodoliyóre aibá buli añí acá gorí. Añár nan goríyóre bodoliyóre onorá fottí ekzone añáráttun beggúne miliyóre Arkanor zobinor mazé añáráre honókiye rait loi no dibó, ar añáráre honíkiye arrestment hoi, ikká hoi, asami ín dóri no dibó. Añáttu adde onottún zaiyóre Arkanor zobinor mazé e asami ín dóriyóre ziyón mazé niki loi za foré, yían mazé loi za foré. Ar zodi añára Ruáingga koume zodi no maridde zodi óile añára asami ín tuaiyó no faiyum, tuaiyóre dóriyó no faiyum. Te añára acá gorí de, añáráre zendilla gorí jinosaid goijjé, e jinosaidor bodola, o jinosaid añára yó mariyóre bodola añára loiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de onolla beci beci cukuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.